Matalo katalo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatanga le fo ivayaso ai si mai pafonga. Ua whaamauni mai le whailau tusia wao le whaatuatua i le tua Samoa Watasi po le fas le sunga wa au alofi po. O lana tangi whaasoli tu la fono whaasanga le whailau tusia le HRPP. Le whaipule o whaleata toru le sunga leala le pule rimoni ayafi na mua whaulu. Peitai. Sao noa wa au, lo whaatali pia male toa, ai o wha pia maila na loia o se taimi o le masino iulai, ai le iai se aso mautu. O le tangi el whailau tusi le sunga wa au tu ua iai le ala le pule ini whainga whaala atua, a olumana i le palo tala ititia vai maunga tolu. Peitai, o le masina e so oaio au kuso, o le tausanga nei lava, e whaato awala awail wha amsinonga o le tangi a Teresa Coffin whaasanga itai o le fas. E au fiai le fionga le pale mia, fia me na o mi mata afa. La uli al mali e toa palata i vao le watea Fosi Schmidt, ma wa au lo fipo. O tua ia e Teresa e soli tu la fono le awala na avantua i le fas, le lima afeta la ile nu o manyangi, a olumana ile palo tala ititi. Ma ua atofa ai le aso lua tolu lua fama le lua lima o aukuso, e amata faanga solo ile vala au ngao moli mawal naam ta upu. Peitai. E ese mai whaamasinonga e lua o ta ua ilunga waloloma nei. Ai ua mai ai whai ungal whaamasinonga o palota. Lea na whaalea o ngā ai tangia le tū na whaia ina i le palota a vai maunga tolu whaasanga i le whaipule. Whaapena fo ina whaalea o ngā le tali atu le whaipule manu malo whaasanga i le mutai na whaia ina. Ma tū mawai lava le tofinga whaipule i le fionga lau timu ia wale se wa ai. O le masino iulai lea o le awhitawi ai whaaltu la fono. Whailau tusi a vaenga wha upwhai a le fas ma le HRPP o leisi o le whaipule o lo whaasala i le lua tausanga i le fono le palemene ai o leisi o le whaipisi nisi mai sa le aulama vaitele. O amatai le vai aso muli o le fono tele le kalesia whaapotputonga Kirisiano SAMOA-Leilua le whakasa. Ile au te lenga o le taunu ungo le vai aso muamua taluai. Na mai tawina i le mata ina o whawhiwhianga le mtanga luenga manukau i le esto nai. E sili le tolu se lawa li imtamaita ina lilo fia i le afa o le malai malua papa i le aso. I tanga SS o siva Samoa e au fia i ma ulu. Peta i le isiva inga o na whawhiwhianga na mai tawina. O le ave ai lea o le whata ua ma le amana ia. E le au whawhiwhia le mtanga luenga manukau mai New Zealand i tū maanga nuu. A tangata Maori o New Zealand. Na lolongo ai le au mai moa. Ai o usu ngā whono mai si vaenga o le kelope e au fia ai ma Samoa. I le ngangana Maori sa whaatino ai pespesenga le au whawhiwhia. E le ngata o ngai o inga ai o fōlinga wa aia. Na matua whaamalia ina le sila ma toe ina asisiva umal talalu mo le tāpua inga toe ina mfaltua o whawhia ngainga tau sinuu ma pa ia o le tapua inga au mea mamaya le kalesia. O le soe a matalo ia il fontele o mta upu toe tuliloa ma mta upu fou o mta upu leanga ilumo le atina ino le whakasa i Samoa ma le lalolangi. Peita i le sivaenga ta ua le amtanga o le fono i le so o le tofia leo se suita i taifono ta lua tu umalo le sunga le whawhengainga Reverend Josefa atapana i le lea. Masani ai lava o tofinga ia tamuli i aifono tele whaaltausanga le kalesia. Peita i wanga wa ai o na sa ili se suitulanga. O le taitaifono o iei nei o le sunga le whaiwhi au toi ina Reverend Tunumoso Yosia. E nisi o tala, o le moana o le alofa wa ufitia ai le lalolangi atoa. O le au le na o le fonotele lo na lima fa apostolo le Divine Mercy a le ekalesia katoliko Roma i le lalolangi. O lo whaanga solo i fo i le vai aso le nei matali malo ai le ekalesia katoliko Roma i Samoa i lo na malai to whaama mao i le au waa. Iana por kalame whaanga solo na taunu wai malo i le tae ao le asto na italuai, ma whaatino ai le awa whaatupu o le wheiloa inga whaapitoa, ma le sui o le tamapa ia mai Roma. Na awa iantu le fionga le sui o le palemia o Samoa le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio. E whai masui o le malo e whaafeiloa i malo aloa ia. O le awa le wheiloa inga na maa au ia ila fionga vai moso ia une manu le leua malipa i o ainga. Mata ina le si ato le avati i le malai, ma sātia poi lava i lumo malo ma tufa atu le lala ava i le saufa inga matai o le nuu, e whaailo tau ina whaafolinga le mamaina o le ava
Mao e se anei ma ilo a watu itua. O le isi tūlanga mata ina o le fo I awa whatupu, o le li I po le mana ia sana whaia le ngāluenga o le palu awa. E masani ai o na waayai o se tau pou, se tamaitai, peitai, o te unga le mana ia o lea tai au e au fiai, lona tuinga mala e Samoa. O le umane o le awa whaatupu o le wheilo inga na tāpena I loa, I le tatalaina aloa ia o le fono tele I le afiafi, tusa o le tau le fitu le malai lava I tō whaama mau. Ewi ina Samoa li mawina na I whale tonu, I mo li le amatanga, ma foli mai wanga I le afiafi, peitai, na solonga lelei umal polkalame I lona taimi whaatulanga, se ia o ina mai a. Ma whaamaliaina, sila ma mai moa tunu mai whafo, e whaita wafe o whaatumuli ai le malai le afiafi, ma tangi ai le tūlanga ma tila I lava, o whaafiafianga e whaatino e tama whanau le Kalesia Katoliko Roma I Samoa, e tatala alo iai, lana fono tele lona 5. O le iwa I le tai au le soe amata I le whiau o le whaatasinga I le neitausanga, o le moana, o le alofa wa ufitia umai le lalolangi atoa. Mata ina le ama o le whelo inga, I le nu o tulisi le ele fau le tai au na le la. Mo le au malanga mai New Zealand silia I le 5 se fulu o li imte mai tai. O suyo kampani o lo whapa anga ma Samoa I mea tau ngā ruenga whawai taimi, ai o whawhatau o inga. O le au malanga lea mai Hastings I New Zealand tali malo ai foi, le fio anga po tasi whale alili le asoa tai au. Saunua le fionga tua tangalocho Annandale o Yale wha moe, e saini ai ma le whianga inga wha amalienga I le vao le nuu ma le au malanga. Tangata whainga luenga wha avaita mia tui po tasi whale alili, o lo tulanga mawalunga pelo na tau le lea I Australia ma New Zealand, talu le maupopo ma mautu tāpina ngā tui Samoa, e au fiai le amio ma le sotanga I pule ngā nuu ma Kalesia, ai o tula fono e pe o whaafunga le leo ao tama sa le ulaula ma I amio pulea. O tali ngā malo le potasi ma Hastings le vai o sanei. E pe on sao no le pule nuu le sunga tu mon vao po le fui, mai au satalia na o tātou fasilingia. Wa amatai nei fo en tāpena le malo so le nuu a le pulenga le fio anga, mo le nāwha moe. Ma wa iai foi, ma le anganga I whae e ai se matu pala o le swafa matai. Ile tamaitai pule o le company, e pe on wha amaunia mai le fionga atua tangaloa. E wile manu malo le manu Samoa taito o fitu ile au malo sia New Zealand luas fulfa fulwiva. Ma manu malo mai ai le pine apa ma mea ile taunu unga mal fai unga ta milsanga taito o fitu I Peritanielu pona po. Ai le o mawhai ai lava ona ia au sia le wha pito ilunga e oko meki ai le sawa tu I ta longa olimpeka le fai ai falani il tausanga fau. Peitai, o lona tūlanga ono ua iei nei. Ina ua ausia Australia ai e se lautolu sfultolu le se lautolu lua a Samoa. Ua mawai e Australia le tūlanga 5. Sa tau wā iai ma Samoa mō le awa noa I ta longa olimpeka I falani. O lo mō le awa noa fua o le awa falani I ta longa na awa o latou o lo tali malo peitai. O lo iai le si awa noa e mawhai iai e le fitu a Samoa. O na sao atu I ta longa olimpeka le I tausanga fau. Pe a whai e manu malo mai le fitu whaitulangi a le Oceania. O le au Argentina le ana siampini ai le vai mulimuli o le taito o fitu I Peritania. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mas whaopupo ngā Samoa. Ia sa tai au le alofa o le tua ai paso I foi.